كلهم أجمعين. ولمن أحسن إلينا ولمن أساء إلينا من صحابتنا وقرابتنا ولمن له حق علينا وأوصانا وأوصينا بدعاء. ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jadi sambungan malam nyang ka u likot tentang masalah pembahagian nafsu nyang ka neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe tanpa talakée, teutapi nyan ka geupeuteuntée lé Allah dalam tuboh geutanyoe na tuboh nyang halôh, yaitu asoe até geutanyoe. Nyang dalam até nyan na neubri lé Allah Taala nafsu dan na neupeuduek lé Allah Taala dalam até geutanyoe ilmu dan na neubri lé Allah Taala keukuatan untuk tateuntukan keuhidupan geutanyoe nyang beutôi seucara pandangan agama. Dalam tuboh tanyoe na até, na nafsu, dan na nyawöng. Nyawöng, nafsu, juga até nyang geukheun deungon até nurani, nyan adalah amrun latifah, artinya urusan nyang halôh, nyang hana soe tuoh urusan nyang halôh nyan keucuali droe Allah. Lagée bak umpama nyawöng dalam Al-Qur'an Allah Taala neupeugah, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri Rabbi." Wahai Muhammad, neupeugah lé Allah, akan ditanyong bak gata lé hamba Lôn umat gata, kiban nyang dimaksudkan deungon nyawöng, ruh. Ha, kiban pengertian ruh, kiban pengertian teuntang nyawöng. Meunyoe nyan ditanyong bak gata, tajaweueb lé gata, hai Muhammad, sesungguhnya, qul, katakan olehmu, ar-ruh min amri Rabbi, masalah nyawöng nyan urusan Allah. Jadi hana soe-soe, walaupun keudeh di ureuëng-ureuëng awai Adak pih hana geutu'oh nyawöng, na daripada nek-nek geutanyoe, ulama-ulama jameun nyang geutujan pajan meuninggai. Arti geutujan pajan meuninggai, firasat geuhnyan. Kadang-kadang hana geutu'oh peugah dan hana geupeugah, paléng-paléng geupeugét persiapan nyang memadai untuk menghadapi kematian. Cuman lé geutanyoe karena han trok pikeran teukenan, beuna persiapan bak geutanyoe, walaupun keudeh lé geutanyoe droe teuh kon ureuëng nyang sempurna, tetapi hana guna lé geutanyoe tamudeb dalam dunia nyoe, walaupun deungon beurangkapeue keuadaan geutanyoe, kemudahan, keuluasan nyang na bak geutanyoe, tapi meunyoe maté geutanyoe nyan kon dalam keubajikan, yakni deungon husnul khatimah, maka udeb geutanyoe rugoe. Kon uroe nyoe mantong rugoe. Sabab rugoe uroe nyoe mungkin na pat gantoe, rugoe dalam dunia na pat tausaha untuk gantoe. Tetapi meunyoe rugoe watée maté nyan hana seulamat iman, nyan sepanjang zaman, sepanjang masa hingga deungon ba'da kiamat geutanyoe udeb dalam keurugian. Maka jih Allah Taala neubri gambaran kepada geutanyoe insan, manusia, "Innal insana lafi khusrin." Kebanyakan daripada manusia itu hidupnya dalam keadaan merugi. Arti merugi tak berartinya kehidupan. Makna tak berartinya kehidupan, geutanyoe tak terpanggil untuk berbuat kebajikan. Ha, peuduek inan nyoe tadi. Peuduek inan nyoe. Ha. Kenapa tak terpanggil untuk berbuat kebajikan? Ha, nyoe keunoe karena ulah nafsu. Karena panggilan nafsu nyang na lam tuboh geutanyoe nyang berbeda. Ha, jadi lé geutanyoe geuyue meudoa. Nabi sendiri na geuajarkan geutanyoe untuk meudoa khusus. Nabi hana pernah neutinggalkan neumeulakée bak Allah, "Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi." Ya Allah, lôn mohon, lôn lakée bak Droen, ya Allah, ya Rabbi. Baguskan akhlak budi pekertiku, ya Allah, sebagaimana Engkau telah membaguskan jasadku. Ha. "Khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Wattini wa turi sinina wa hadzal baladil amin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Nyan pengakuan Allah. Sesungguhnya manusia yang tercipta dalam dunia, makhluk yang dinamakan dengan manusia, sebagus-bagus bentuk yang diciptakan oleh Allah Taala daripada makhluk Allah, nan jih manusia. Pajan manusia nyan gét, pajan geutanyoe geukira ureuëng nyang gét, di saat budi pekerti geutanyoe, meunyoe kheun ureuëng, budi pekerti luhur. Geutanyoe na akhlak yang terpuji, bukan dipuji oleh manusia, tetapi pujian itu datang daripada Allah. Maka ngon pengajian geutanyoe sigohlom uroe raya uroe nyan, ha, meunyoe tasambong ngon haba malam nyoe, na kheueh malam nyoe geuneuk bri thée bak geutanyoe martabat nafsu nyang keulhée, nyang geuboh nan deungon nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah adalah nafsu nyang ka teutap dalam ibadat, tidak pernah ridha untuk berbuat maksiat, baik secara zahir ataupun secara batin. Man nafsu mutmainnah nyan pun nafsu para aulia-aulia. Pintoe untuk göt intang nyan mulai. Intang teuh tanda göt. Nyoe tanyoe tatem han tatem keudroe teuh. Ilôn keudroe lôn, idroeneuh keudroeneuh, dan masing-masing tanyoe na tanggong jaweueb droe keudroe ngon keuluwarga droe. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga droe, jaga keuluwarga droe, bék sampai jeuet keu asoe nuraka. Jadi jadeh jeuet keu asoe nuraka ngon han jeuet keu asoe nuraka, naudzubillah min dzalik, bak asoe até lah. Bak nafsu geutanyoe. Maka awal mula kita menjadi orang baik, nama nafsu orang-orang yang sudah tetap dalam kebajikan geuistilahkan dengan mutmainnah. Mutmainnah, arti mutmainnah ketetapan. Ketetapan dalam berbuat kebajikan. Sering tanyoe tadeungoe-deungoe dalam kehidupan geutanyoe, di saat na ureuëng maté dalam gampông, ureuëng woe bak Allah, watée ka siap janazah, geuseumanoe, geupeugafan, geuseumbayang, geucok janazah, geumé bak makam ataupun bak kuburan. Watée ka lheueh geutanom, salah sidroe di antara gurée nyang ka tapeucaya lé geutanyoe geubaca talqin. Di antara kalimat talqin nyang geubaca lé ureuëng nyang baca, na ayat saboh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Nyan inan pengakuan phon. Jadi, meunyoe nafsu amarah, nafsu lawwamah, kedua-duanya masih dalam kategori nafsu tercela, nafsu yang tidak suka untuk ridha terhadap aturan Allah, nyan hana hôi. Artinya, calon-calon manusia penghuni syurga paling kurang manusia itu harus bisa berusaha menetapkan dalam jiwanya, menetapkan langkah perjalanan dalam hidup dunianya untuk sampai pada mutmainnah. Nyoe tugaih tanyoe maséng-maséng. Beuaman tanyoe. Walaupun pada satu kebajikan. Jangan berbuat kejahatan, bék peubuet maksiat, bék peubuet dosa, walaupun geutanyoe hana mampu taterapkan semua bentuk kebajikan dalam udeb tanyoe, sebagaimana nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, paling tidak fokus bak saboh masalah. Nah, dalam Al-Quran Allah Taala neupeugah, "Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Wahai jiwa-jiwa yang tenang, wahai jiwa-jiwa yang merindukan syurga, wahai jiwa-jiwa yang merindukan kebajikan, pada hari ini telah sampai waktunya engkau, wahai hamba-Ku. Nyan soe nyang geuhôi lé Allah? Wahai roh, wahai nafsu, artinya wahai hamba nyang asoe tuboh gata mutmainnah, uroe nyoe ka trok watée. Peue watée? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki. Kembalilah dikau kepada hadarat Tuhanmu. Wadkhuli fi ibadi. Masuklah engkau dalam kalangan, dalam golongan hamba-hamba-Ku. Fadkhuli jannati. Pintu syurga telah terbuka. Silahkan masuk sesuka hati. Nyan keu soe geujaweueb lé Allah? Keu ureuëng nyang nafsu mutmainnah. Kiban hi nafsu mutmainnah, maka neupeugah. Kiban ciri-ciri nafsu mutmainnah? Na roh tanyoe, tapi hana. Ha? Jadi, titangieng hi, titalhôh droe teuma ôm. Titalhôh bak ceureumen, meunyan-nyan hi ureuëng, meunyan-nyan hana ka teutoe na hi droe teuh. Ha, karena tanyoe wéh-wéh teuma nyan talumpoe lé burông, padahai kon burông, lé cit droe teuh burông. Ha, pane na yak lé tigoe. Ha, jadi terkadang-kadang alam mimpi itu menampakkan, ha, karena lumpoe nyan kon lumpoe, kon mandum pura-pura. Ha, kadang-kadang cit droe keudroe teuh. Watée geuneuk bi thée bak geutanyoe lé Allah Taala, geupeuhadir ata nyan. Ciri-ciri orang-orang yang nafsu mutmainnah yang pertama, kiban nyang geukheun nafsu mutmainnah? Allati tanawwarat binuril qalbi hatta takhallat an sifatiha dzimiyati. Watma'annat ilal kamalati wa maqamaha mubdi'ul kamali mata wada'a saliki qadamahu fihi adda min ahli tariqi li intiqalihi min talwin ila tamkini wa sahibiha. Antara laén nafsu mutmainnah adalah nafsu-nafsu allati yang bercahaya dengan cahaya hati, artinya nampaklah sinaran iman dalam hatinya, sehingga sunyi hatinya itu daripada sifat-sifat tercela. Sifat nyang hana geugalak lé Allah. Teuh sifat nyang hana geugalak lé Allah Taala, bulo keu donya. Meunyoe istilah jih tamak, ria, ujub, teukabô, dengki, dendam, iri kepada kesenangan ureuëng laén, dan lé geutanyoe hana pernah ikhlas bak berbuat ibadat dan lain sebagainya. Ghibah dan namimah, nyan ata nyang hana geugalak lé Allah. Peugah keu gob tujuan peubrôk, kon tapeugah tujuan keu gét. Hanjeuet geutanyoe buka aéb gob, hanjeuet geutanyoe upat gob, keucuali óh watée taupat, harapan geutanyoe watée tapeugah nyang hana beutôi bak jih, ngat meu-ubah jih keupada jalan nyang leubeh gét. Nyan pih han geubi peugah sabe-sabe, sigoe, dua goe, lhée goe. Leubeh bak lhée goe hanjeuet peugah, meunan atoran droe. Na ureuëng geupeubuet salah, tateupeue lé geutanyoe, ka lheueh tatham seucara pribadi hana geupatéh. Dudoe tapeugah nyang bahwa ka lheueh kutham si pulan jih, bék lé dipiléh buet nyang salah. Tujuan tapeugah ngat malée, supaya ngat ipiôh. Tapi lheueh tapeugah meutamah parah, nyan geuyue ié. Hanjeuet peugah. Hanjeuet peugah lé. Pakon hana arti tapeugah. Nyang geukheun deungon upat, peugah lagée nyan, nyan upat nan. Walaupun nyang tapeugah nyan beutôi. Tapi, ureuëng nyang deungoe nyan hana seunang ni. Lé ureuëng po ceurita, tanyoe taceurita. Ureuëng po ceurita hana seunang ni. Meunyoe deungoe, weueh até ataupun sakét até, nyan upat geuh. Dadôh ureuëng geutawi, nyan ilôn hana kumupat, kupeugah lagée na. Peugah lagée na nyang keu nyan upat. Meunyoe tapeugah kon lagée na, nyan kon upat nan ni. Peue cit lat-lat mirah rueng. Nyan keu ureuëng jameun. Atai inoe hu keudeh, atai ideh hu keudeh, nyang tujuan geutanyoe bupaki ureuëng. Nyan hana gét sagai-sagai. Ada rasa ingin mencintai dunia, ada rasa ingin memiliki dunia. Sedangkan Allah Taala ka lheueh neupeugah, dunia nyoe hana nyang lagak kecuali modal untuk akhirat. Geutanyoe reuncana taneuk meuseunang-seunang ngon asoe donya, tok keu donya. Nyan hana idin lam agama. Mam tabloe kasô spring bed meuhai, tujuan geutanyoe tabloe kasô nyan ngat bagah aman óh watée taistirahat, supaya ngat seb teungeut, ngat bagah teungeut bék sakét rueng teuh, ngat ék meutapueng óh watée tabeudôh singoh beungoh. Nyan bloe ju. Po meusijuta, meuseureutôh juta pih jeuet ju. Asai lheueh tabloe nyan tanyoe meutamah aman, teunang bak taibadat. Tapakée AC, ék jeuet pakée AC. Meunyoe teukeudi hai tem teungeut, tanyoe meunyoe hana AC, jeuet. Tapi, nyang tujuan geutanyoe tapakée AC nyan ngat seuhat badan kareuna seb teungeut lupie, bagah teungeut teuh, ngat ék tabeudôh eunteuk teungoh malam, ngat jaga geutanyoe bak tahajud, dan ngat ék taseumayang suboh teupat watée. Silahkan. Tapi meunyoe lheueh tabloe AC tanyoe ataupun lheueh tapasang kipah angén nyang raya, óh watée azan suboh meutamah talimbot, nyan peunyakét. Nyan gét bék na, bék na sapeue na. Sabab tujuan udeb lam donya nyoe geuyue peuna geutanyoe beuna dalam ibadat, meuhana dalam ibadat jeuet. Sedangkan nafsu nyang mutmainnah nyan kon jiwa nyan. Nafsu yang mutmainnah adalah nafsu yang tenang dengan pemberian Allah, artinya tidak pernah berontak dengan keputusan Allah. Nyan mutmainnah. Peue nyang geujok lé Allah Taala tateurimong, hana protes. Hana peugah meunoe, hana peugah meudeh, hana meungeuluh lagée nyoe, hana meungeuluh lagée jih. Artinya, peue nyang geubri lé Allah Taala han jeuet keu masalah deungon ibadat geutanyoe. Ha, lagée keunan nyang neupeugah dalam Al-Quran, "Idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Di saat geutanyoe tadeungoe ureuëng geuseubut nan Allah, meurasa geuntar hati tanyoe. Artinya, hadir rasa takut. Jangankan meulawan Allah, tadeungoe nan Allah Taala mantong, yo teuh. Peue yo tateupeue droe teuh salah. Nyan awal mulanya untuk trok keunan nafsu mutmainnah. Maka neupeugah bak tanyoe, Neupeugah bak geutanyoe nyang geukheun nafsu mutmainnah adalah tenang dianya jiwa kepada kesempurnaan dalam beribadat dan tetap ia untuk beribadat, dianya itu adalah awal daripada kesempurnaan orang-orang yang telah sampai kepada pintu ibadat. Nyan phon-phon göt. Ha, meunyoe teukeudi tanyoe kan hana ah teulé. Ridha dengan pembagian Allah, oh geubi sakét. Ha, ka geubi sakét. Tasaba. Oh, karena udeb dalam syariat, udeb tanyoe dalam agama, sakét geuyue meuubat. Ka lheueh tameuubat hana puléh. Ha, tanyoe pih hana meurepet. Hana salah ureuëng nyoe, hana salah ureuëng jih. Hana tapeugah lagée nyoe, hana tapeugah ureuëng, hana tapeugah keu meunoe, hana tapeugah meudeh, biasa mantong. Óh lheueh nyan phét udeb lam dalam donya nyoe, tanyoe tateupeue nyan phét nyan ata geujok lé Allah. Soe nyang peugah udeb nyoe phét? Ureuëng nyang hana setuju dengan pembahagian nyang ka lheueh geujok lé Allah. Maka lé para aulia-aulia Allah, awal mula ilée neumulai ureuëng nyang ka jeuet-jeuet keu aulia nyang nyan. Geupaksa droe ilée beutrok pada nafsu nyang mutmainnah. Artinya lé geutanyoe hana lé teubebani dengan ibadat, hana meucét-cét lé. Watée ka trok, tadeungoe taduek-duek ka azan, deuh tadeungoe tanyoe azan nyan. Hana meucét teuh na. Hana takheun. Alah, ka leuhô lom. Nyan alah ka leuhô lom, nyan peue urusan takheun alah ka leuhô lom. Nyan tanda hana ikhlas. Ha, jadi keu na ureuëng kheun, keu leubuet na ureuëng peusaho. Jadi kiban kah bék leuhô, bék leuhô-leuhô lé. Ha, kiban di kah beutuboh sabe-sabe, teupeu poh 11 sabe-sabe, ka peugét donya droe keu saboh. Ka peugah mantong uroe bék ka bijak-jak, nyan ureuëng peusaho. Jadi lé ureuëng nyang mutmainnah, i gobnyan keuteunangan jiwa gobnyan kon lé ngon donya. Teunang gobnyan bak ibadat, hana cot-cot lé. Peue nyang na, na keudeh, nyang penting ibadat i gobnyan beuna. Ha, udeb lam donya nyoe apa adanya. Oh, na alhamdulillah. Hana pih alhamdulillah ti. Nyata nyan kan, mangat bak tapeugah, susah bak tapeujak. Nyoe ilôn jeuet kupeugah, peue ilôn ka jeuet kuaju. Han ti. Ha, nyoe tapeugah lagée nyoe kon lôn ka athé. Nyoe tapeugah tanyoe sabe-sabe sampai ngon athé. Paleng kureueng roh tanyoe ureuëng nyang peugah bak ata nyang beutôi, roh tanyoe ureuëng nyang deungoe kiban aturan nyang beutôi. Nyoe meunyoe tanyoe kon ka roh tanyoe ureuëng deungoe masalah nyoe. Bertanda kamu ada hak untuk mendapati itu. Paling tidak kita sudah dicalonkan. Oh, hase uroe nyoe, meunyoe tausaha biet-biet lillahi ta'ala, tameudoa bak Allah Ta'ala uroe ngon malam, tausaha sekuat tenaga, pasti akan trok. Han trok uroe nyoe, kadang trok lhèe-lhèe uroe teuk keuneuk meuninggai teuh. Ka jeuet. Ha, iji meunoe jih agama nyoe. Meunyoe ka roh tanyoe ureuëng deungoe, nyan berarti tanyoe calon ureuëng peubuet. Meunyoe teukeudi hana tapeubuet buet nyang salah lé, nyan insya Allah bagaih trok teuh. Nyang weueh nan debu, bék ilée roh tanyoe ureuëng peubuet lagée geupeugah nyoe tadeungoe hana roh. Hana geubi deungoe tanyoe bak Allah, lé Allah Taala. Nyan kan sama lagée lam gampông teuh. Na rapat-rapat khusus, rapat tertutup. Tanyoe masyarakat han geubi jak. Bèk ilèe tapeugah roh tanyoe ureueng deungoe rapat bi peundapat, meupeugah that. Pakon hana hak geutanyoe untuk ata nyan. Kon glah tanyoe nyan. Berarti meunyoe ka roh tanyoe ureueng deungoe ata nyang geupeugah nyan, Allah Taala ka geucalonkan geutanyoe keu ureueng nyang trok bak tingkat nyan. Tetapi karena iblih dan syaitan serta nafsu nyang na dalam tuboh tanyoe tak menginginkan itu datang pada geutanyoe, maka jih diusaha sekuat tenaga untuk digagalkan program perjalanan geutanyoe bak tamita ridha Allah. Bèk talo tanyoe ngon iblih. Bèk talo tanyoe ngon nafsu. Maka tapaksa-paksa droe teuh. Payah tapaksa droe untuk trok, adak han trok, ka roh tanyoe lam kawan ureueng usaha. Paling tidak, jadikanlah dirimu bahagian daripada orang-orang yang berbuat kebajikan. Artinya, bergabunglah dengan ahli-ahli kebajikan, walaupun kamu bukan ahlinya. Jadi, meunyoe na roh tanyoe lam kawan nyan, paling kureueng tanyoe jeuet keu saksi ureueng peubuet keubaikan. Man ka roh geutanyoe cit. Na geutanyoe na. Até geutuléh lé malaikat, na geutanyoe-geutanyoe lam kawan nyan. Padahai tanyoe pu, ya duek-duek dah. Ha. Nyoe na ureueng kan bèk lé geupeubuet-buet keubaikan, geudeungoe bak. Aduh, ka peugah ata-ata that muphom cap tan. Péng na 50 ribèe ka peugah ata-ata that, dah memang geudeungoe pih. Nyan le ngon modern nyan. Ata-ata nyang kiban. Nah. Ku mantong tinggai seumayang na nyoe. Ka peugah ureueng laén dah nyang kudeungoe. Nyan di Daud, ka cukup sakét. Lagèe tati haba lam duha. Nah, bungéh, tatanyong nyan bungéh. Nah, jadi program nyang na dalam pikiran ureueng nyan, ban jaga teungeut keuh? Nyan donya nyoe ulèe-ulèe keuh. Nabi tika lé geupeugah, "Alangkah sangat celaka hamba Allah di saat pagi terbitnya matahari, yang terpikir daripada hatinya, yang teringat di dalam jiwanya, yang selalu terngiang di telinganya, hari ini aku mencari harta di mana." Jadi, ban jaga teungeut pat péng. Ha. Lagèe ureueng tuha kheun na, di uroe pat lam, di malam pat tiga. Ha, berarti udeb lam donya nyoe harkat hana ibadat, peusit, harkat, toh, pajoh, éh, beudôh, mita, pajoh, éh, teumayang that. Nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi, teuma lé ureueng jameun meunoe hana geutu'oh kheun ngon bahasa di. Bukan bahasa droe. Di uroe pat lam, di malam pat tika. Nyang ka haba nyoe. Jadi, ban jaga teungeut, ureueng nyang paleng brok tanda manusia, na'uzubillah, su'ul khatimah. Di saat trok mata uroe, nyoe ka malam ka geuéh. Teungoh beungoh begitu dibleuet mata uroe, teubleuet mata gobnyan. Peue nyang jeuet geupeubuet uroe nyoe ngat na péng. Kon ka hana seumayang tinggai geuh. Suboh gohlom na tinggai geuh. Óh lheueh nyan gobnyan dum desya na tinggai geuh. Nyang tinggai gobnyan pat geumita péng. Leubeh-leubeh lagèe suasana uroe nyoe. Lagèe donya lawét-lawét nyoe. Beuban gobnyan kon hana ibadat, tapi beuban gobnyan hana geuteupeue hareukat. Nyan tanda-tanda manusia su'ul khatimah. Maté hana teulamah iman. Adak le that péng hana peureulèe deh. Keupeue péng mamè jeuet tathon rokah? Keupeue péng geutanyoe le that péng geutanyoe, miliaran péng saja ataupun triliun péng saja geutanyoe. Aneuk cucoe geutanyoe sép ipajoh. Teutapi meusidroe hana rôh dalam ibadat. Ka hana yum ngon péng teuh. Sabab beureukat hareuta, meunyoe hareuta nyan na dalam ibadat. Beureukat umu lé geutanyoe hana rôh, ngon umu nyan tapeubuet maksiat. Ureueng nyang beriman, ureueng nyang geusayang lé Allah adalah orang yang mengerti sesungguhnya kehidupan di dunia adalah titipan. Meunyoe tateupeue lé geutanyoe nyoe titipan, sama dengan akan tausaha sekuat tenaga bèk sampai trok dalam udép tanyoe rugoe bak tajaga titipan. Ata geukeubah siat lé Allah Taala, geupakèk bak buet nyang gèt. Meunyoe ureueng geubri akai lé Allah Taala, han geujak keubah, han geujak pakèk titipan nyan, pinjaman nyan bak ata nyang hana gèt. Ha, sabab meuawai-awai. Nyan tanyoe na geubri hareuta lé Allah. Hareuta nyan titipan. Meuawai-awai. Peue teuma awai? Meunyoe kon awai abéh umu, awai abéh péng. Awai abéh hareuta. Ureueng nyang geubri akal pikeran nyang sehat lé Allah Taala, manusia nyang hana rugoe. Innal insana lafi khusrin. Engkau tak termasuk orang yang merugi. Nyang teuh lé ureuëng nyang rugoe, lagée geugambar lam Quran lé Allah. Keu rugoe, rugoe bak meukat, rugoe bak usaha. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." La tulhikum. Bék roh gata, hai manusia. Bék roh gata ureuëng nyang ceulaka donya akhirat. Nyang teuh ureuëng ceulaka nyan, ya Allah, manusia yang tertipu, yang terhalang kehidupannya untuk beribadat disebabkan karena dia aku berikan harta. La tulhikum amwalukum. Bék gara-gara péng, bék gara-gara harta ka lôb lam nuraka, geupeugah lé Allah. Geutanyoe sabab até lahé teuh keunoe lam donya nyoe hana geujok harta lé Allah. Nyang geujok nyawöng, harta nyan ata geutitép dudoe. Meunyoe memang harta nyan peunteng, nyan phon geubri lé Allah. Nyang paleng peunteng nyawöng. La tulhikum amwalukum wala auladukum. Bék kareuna péng, bék kareuna aneuëk dan keuluwarga, kamu itu, wahai manusia, tuwoe gata. Amwalukum wala auladukum an zikrillah. Sehingga jiôh tanyoe dengan Allah. Peue makna an zikrillah? Kita jauh daripada aturan Allah disebabkan tuntutan kehidupan karena pengaruh aneuëk ngon keuluwarga. Le ureuëng rhot dalam dosa bak geupeutheb harta bacut treuk. Le ureuëng rhot dalam dosa, rhot dalam hareuem, rhot dalam riba, gara-gara geupeutrok ngon aneuëk ngon peurumoh serta ahli keuluwarga. Sehingga Nabi kan ka lheueh neupeugah, di antara naseuhat Rasulullah jameun keu ureuëng nyang ban-ban, keu ureuëng nyang geuneuk meukeuluwarga, keu ureuëng nyang geuneuk meunikah, na geuwasiet Nabi lé jameun. Nabi jameun ka lheueh neupeugah, akan seulagi akan datang keupada umat lôn, artinya akan trok bak saboh masa keupada umat lôn, nyang pada masa nyan rijalun, le ureuëng agam, rhot dalam dosa rayeuk. Peue sabab? Kareuna bak geupeutrok rhot keuluwarga. Sehingga neupeugah lé Nabi, "La yubal." Mereka tidak peduli lagi antara halal dan haram. Nyan bala rayeuk geujok lé Allah. Asai aneuëk beuteunang, asai peurumoh beuaman, keuluwarga geutanyoe beuteunang, nyan hana tapeureumeun tanyoe. Peue ka ata geutanyoe, ata gob, hak tanyoe, hak gob, nyang peunteng na puwoe-puwoe, aman awak nyoe ka seuleusoe. Nyan kan gara-gara nyan. Sehingga tanyoe hana tapike keu cok ata nyang riba, hana teubayang tanyoe keupada dosa rayeuk, kareuna tuntutan keuluwarga. Kareuna tuntutan aneuëk, kareuna tuntutan peurumoh, kareuna tuntutan peusahabatan, sehingga geutanyoe rhot dalam dosa-dosa rayeuk. Nabi ka lheueh neupeugah, "Pasti akan trok bak umat lôn, meunyoe andai kata dipeutrok rhot keuluwarga, jih nyan akan ceulaka ngon Allah." Nyan nyang neupeugah lé Nabi, peue geupeuna-peuna lé Nabi, ka lheueh neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran, dudoe neupeukong lé Rasulullah. Inilah yang dikatakan dengan arahan agama. Allah Taala pih ka lheueh neupeugah, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bék kareuna aneuëk, kareuna peurumoh, gata méh moh bak tamita asoe donya. Keuneulheueh buet di gata, hai manusia, tuwoe teukeulok. Tuwoe teuh watée seumayang, bak takarat péng bacut treuk, tan seumayang luhu, tan na asa, meugreb-meugreb tan. Padahai Allah Taala ka lheueh trang-trang geupeugah lam Quran, "Mai tanyoe meunoe, kareuna darah teukadang hana beutôi, tajak ho-ho nyang roh, tapajoh putra nyang lôt, ateueh nama mangat bak babah, hana tajak peugah ata nyan haleue ngon hana, pajoh ju." Nyan darah nyan ku masalah ngon ibadat teuh. Jadi tanyoe beuhe, jasur. Al-jahlu jasur, sehingga geutanyoe bodoh deungon agama. Watée na ureuëng pakat jak mita ileumé agama, hai tadeungoe deh. Beungéh teuh. Kaya kah juai kupike droe, peue tajak meukeunong, nyang tajak keunan, nyang kana, nyang kana hana tông peutimang, nyang laén tamah peuraturan lom. Sang-sang até tajak nyan gak peugah peuraturan di teungku teuh keudeh. Tamubaca-baca peuraturan Allah nyang ka lheueh geukeubah lé Rasulullah, nyang ka lheueh geupeutrang lé para ulama. Geutanyoe droe sabab hana jeuet teuh. Tapi na ureuëng nunggu beuban gata geudeungoe agama. Sakét lam ulée, kab-kab lam tuleueng. Meuri ju keudeh susah geuh. Ha, na geupeuteubiet narit lom. Hai teungku nyan moh geupeugah meunan nyan. Nyan peue sabab peue nyang geumat na. Kaya syara ma geuh. Nah, tanyoe ureuëng putôh pruet. Meunyo teukeudi hana tacok, tanyoe putra tanyoe pajoh. Bék meunan teungku udeb nyoe. Hana tathèe meuninggai teuh. Lam kubu hai tatanggong jaweueb. Kubu teuma lé geutanyoe glah dumpeue inoe lam donya nyoe, tapi meukuman teuh singoh trok lam kuburan. Allah Taala geukheun langsong. "Wa may yaf'al zalika," siapa yang tidak menghiraukan aturanku. "Wa may yaf'al zalika," demi aneuk, demi harta, demi pangkat, demi keluarga, gata menghalalkan segala cara, tunggu, kata Allah. Putra geupreh lé Allah Taala, "Wa may yaf'al zalika." Meunyoe biet ka karat hana ka deungoe aturan lôn, "fa ulaika humul khasirun." Nuraka kupeugöt lé lôn keudroe. Hana arti. Nah, maka ureuëng-ureuëng nyang nafsu mutmainnah, nyan gobnyan awal mendapati ketenangan dalam ibadat. Watée na ureuëng pakat geutanyoe untuk mita péng, meutikeudi bak tamita péng, bak mita péng nyan tinggai ibadat, hana tem nyan. Han galak teuka péng le, meunyoe memang nyan hana ridha Allah. Walaupun péng le nyan peureulée. Hana teukeudi ureuëng droe nyang ka neumudeb inoe sajan lôn dan nyang ka neumudeb deungon cara nyang ka tamudeb-mudeb lawét nyoe. Meunyoe bak geutanyoe nyoe han sép-sép péng. Memang han sép. Utang nyang ka na gohlom lah ka tatamah utang barô. Hai nyoe lôn bithèe bak ureuëng droe paleng kureueng doa ilée. Teutapi meunyoe teukeudi sayang neuh keu awak nyoe, neusayang keu geutanyoe ramé-ramé dan neusayang keu keudroe. Meunyoe hana abéh neuteupeue lom, lôn uroe raya keudua na lôn peudong utang nyang Tuhan peuwajéb ateueh tuboh lôn, 350 juta barô that. Phon nyang mutang le that biya putra neupeugöt, ho neumé péng, kon péng lôn mutang. Tanoh nyang pat barat. Karena ureuëng geutanyong-tanyong, pajan lé na komplek putri, pajan jeuet tateurimong ureuëng inong inoe. Karena tiep-tiep thon, itanyoe na trok santriwati, tapi hana tateupat tueng, hana tateumong teurimong. Leubeh-leubeh nyang brat hadeup teuh até trok aneuk yatim inong. Aneuk inong geumé keunoe jih yatim, bahkan ladôm yatim piatu. Hana soe tanggong jaweueb di gampông daripada reuloh geubeudôh ureuëng ka intai keunoe. Trok keunoe deungoe ka hana tatueng. Pakon hana tatueng, hana teumpat, hana tateupat peuéh, bék ilée tapeugah keu aneuk inong meuaneuk agam ngon sibilék. Hai bak bangkir, bak bangkir ka lôn peugah, hai droen bang bék na éh beuet lam minggu nyoe. Neukarat ju bilék nyang keudeh. Nyoe trok ureuëng, ureuëng nyang ka na hana nampak éh, nyoe trok lom nyoe hana teuho bai. Malam minggu nyoe lôn peuidin droen bék na éh beuet. Ka lôn peugah, neukeureuja ju kiban nyang mungken ju inan. Ha, ka han lheueh man dua boh tingkat, ék lheueh saboh tingkat lé. Ha. Hai meunyoe teukeudi lé ureuëng droen geutanyong, neutanyong le ma habéh péng keu bilék nyan, Nabi, hai nyang ka takira-kira ya teungoh 200 juta. Hana le bilék tapeugah, bilék peue-peue, bilék péng-péng. Nyoe ka neumie ka trok-trok ilée. Han sép mandum cit, pulom gawai nyoe. Jadi karena le that peutanyaan, mampu sit han, man lôn peugah bak ureuëng droeneuh ka hana sit tapeuglah malam nyoe, jeuet taseumiki keu nyoe. Nyang harapan lôn ka han le. Walaupun lipo tanoh hana geupeuglah laju. Ha, tetapi ata nyan akan tapeulaku bacut-bacut. Nyoe bak ureuëng droen lôn peugah, walaupun hana lôn peuwajéb. Tetapi, nyan kon keu lôn mantong, kon keu lôn, tapi keu droe tanyoe ramé-ramé. Padub man simitée, na nyang yum jih 300 ribée, na nyang yum 150, lhée boh boh. Ha, nyang geuwakaf le cit dari lhée droe ureuëng nyan geuwakaf karab 500 mitée. Luwah tanoh nyan mandum 1925 mitée. Meunyoe hana salah lôn nyang payah bayeue daerah 1500 leubeh bacut. Meunyoe tapukoh sama rata, dari 350 juta nyan, tapukoh sama rata nyang payah bayeue, idong péng simitée 250 ribée. Neumupeugah-peugah. Ék tabloe 4 mitée, simitée keu droe, simitée keu peurumoh, simitée keu mak, simitée keu ayah, alhamdulillah. Oh, hai, ubé-bé ék. Ha, hai geutanyoe nyoe malam nyoe malam phon, malam phon tamulai. Ha, insya Allah Taala, malam minggu, ukeue tapeugah lom. Sama dengan bék cantôi that masalah nyoe beuna ureuëng tangani. Artinya, panitia pembebasan tanoh nyan. Soe nyang pakat, soe nyang cocok. Hai kadang-kadang hana meureumpok ngon lôn. Na péng sajan neuneuk juk keu tanoh nyan. Na meureumpok ngon barangkasoe. Om nyang neujok bak Tidet, bak Tidet pih jeuet. Ha, neujok bak Nek Beuka, bak Nek Beuka pih jeuet. Sabab teusipat baroe na roh nek. Ha, neujok bak gobnyan pih jeuet, geupeugah buku untuk geutuléh. Padum teumitée. Artinya nyang toe-toe inoe. Oh, teukeudi na ngon sidroe dua nyang gobnyan na reuncana geuneuk wakaf tanoh keu pesantren. Setuju keu geuneuk bantu geutanyoe, na mé trok teumpat pih jeuet, na geungieng keudroe geuh. Ha, nyan le that buet enta. Sabab nyang taneuk peugét keu komplek putri, meulimpah cahya bipéng dua kali lipat daripada tapeugét komplek putra. Sabab nyang tateurimong ngon inong pageue beunormal. Ha, ka hanjeuet lubang pukheun loloh lagée nyoe hana pageue, hanjeuet. Nyang tapeugét ngon inong nyan ba awai lheueh pageue ngon lheueh bilék. Nyoe bukan bang ka tapeugah, ka tateurimong juthon nyoe kon. Hana teumpat, hana teumpat, hana teumpat tepat lom. Hana tateupeue meukeubah pih. Nyoe baru teungoh tamulai. Óh lheueh nyan bilék jih pih teungoh tapeugét, habéh sipéng 200 sekian. Ha, na ureuëng tanyong bak lôn barô. Na jamé geujak keunoe. Padum teuma biaya droen peureulée péng lam buleuen nyoe? 1 miliar. Geuié maju kèe biaya. Pak woe lé. Nyan 1 miliar untuk minggu nyoe nyang aman. Ha, nyan ka ék kuhé meucut nyan, adak gatai-gatai bak jaroe that, dah hana tagaru, hana takubu. Ha, tapak meuhi roh meugaru kan, gatai nyan hana cit maroh garu keudroe. Daripada tagaru lé, kan tagaru jarang. Ha. Keu bilék nyan 200 leubeh. Lé 230, lé 220. Ha, meunyoe teukeudi bak hitungan Arab. Tanoh nyan 350. Mainan mantong ka 570. Ma utang ata ipeudong lé awak nyoe baroesa gohlom puasa. Utang jajan awak nyoe ngon utang bak dapu. Nyan pih na meunan pleueng. Man tatamah aju. Inan mantong ka na reutôh siplôh. Man kan karab trok 1 miliar. Pak Igle, bèk tuwoe na keudeh. Man laén ho nak ho péng lah. Nyang meuta buah boh dong tamé péng biang deh. Nyang tujuan pih kan keu lôn. Keu ngon aman teumandum treuk. Ha, nyata nyoe payah tameubantu-bantu. Sabab nyata nyan ladang amal geutanyoe. Baik nyang na ijumpa di Kureueng ataupun nyang na di Pantra. Nyang tujuan tanyoe keu lahan awak nyan. Nyoe aneuk ipat tacok. Biku kana ureueng meuseudeukah siat. Man minyeuk ngon payah tabloe. Utang tu ji deh. Nyang memang utang nyan pih ka ilakèe. Le that peue. Ha. Hai bunoe biya na peugah, hana bi mita péng. Nyoe ka na peugah peureulèe péng. Meunyoe mita péng untuk taneuk bantu agama Allah Taala, cit geuyue. Tapi nyang geutham bak geutanyoe, mita péng untuk donya, keu udép mewah nyang memang ata nyan lé geutanyoe kon taniet keu nilai ibadat, nyan nyang geutham. Ha, hai nyoe bak ureueng droen lôn peugah, bak awak warrior, awaknyan talantik panitia droe. Untuk panitia pembebasan nyan, awaknyan na ketua. Ha, tatanyong bak awaknyan, padum mètè ipeuglah. Nyang bèk ya peugah, simètè ramé-ramé nyan kuikat di mandum. Ha, nggak, ya, tabloe simètè. Insya Allah Taala, taci meuripèe-ripèe péng simètè, ya bloe nyan kupathoi lé ngon ponda. Ha, bèk ya peugah geutanyoe. Ha, kadang awaknyan pi'ik seumiké bacut-bacut sapo, meunyoe buet ramé-ramé ku nyang kana nyoe leubeh. Ha, nyoe buet nyang ka tapeubuet nyoe kon buet ramé-ramé nyang bacut-bacut sapo. Ha, insya Allah Taala mati. Nyan inan bertanda, meunyoe tawoe bak thot, awal mula daripada geutanyoe tenang dalam berbuat ibadat, hana merasa gundah. Biasa beutôi. Ha, ka geupeuduek utang ateueh geutanyoe lé Allah Taala, berarti meunyoe ka geupeu-utang lé Allah Taala, na geupeuglah. Ha, memang baik tasaba, bacut-bacut sapo, insya Allah. Ha. Oleh nyan, arahan daripada ureueng-ureueng nyang ka geumulai deungon ureueng-ureueng nyang ka geubri lé Allah Taala nafsu nyang mutmainnah. Kapan-kapan dia meletakkan langkahnya untuk berbuat ibadat, maka dia akan terus berjalan kepada jalan-jalan yang kebenaran. Pakon meunan? Karena ka teunang nyan. Jadi, tanyoe hana reuncana trét lé. Meunyoe na ureueng jak peugah ata nyang salah bak geutanyoe, teuhai tadeungoe, bèk ilèe tapeubuet tadeungoe pih hai. Dan geutanyoe akan sangat benci dengan perkara yang dapat mengundang tidak senangnya Allah. Yak boh-boh umu teuh hana galak. Yak boh-boh watée yak duek keu nilai ibadat nyan hana galak. Ka han ék taibadat, han ék taseumayang sunat, berarti tanyoe tabeudôh tawoe taistirahat. Pakon ngat sehat teuh. Ngat ék tamita raseuki nyang haleue untuk tabi bu aneuk ngon keuluwarga juga keudroe geutanyoe ngat ék taibadat. Makna jih, lé geutanyoe berbuat semena-mena yang tidak berfaedah kepada akhirat geutanyoe nyan han tatem. Oleh nyan lom, lé geutanyoe kon droe teutok tapeubuet ata nyan geupeugah. Ureuëng nyang sudah ada tanda-tanda nafsul mutmainnah, bukan di kau saja kon ureuëng nyan mantong galak keu ibadat, tetapi lé geutanyoe han item bosan teuh dan selalu akan mendapati keberanian dalam até keu tapeugah kebenaran bak ureuëng laén. Walaupun droe teuh gohlom beutôi-beutôi rhot bak beutôi. Kadang-kadang lé geutanyoe droe teuh gohlom brat that deuh bak beutôi, na salah kadang mubacut. Mantong na salah teumeujan-jan. Tetapi demi aman geutanyoe bék rhot dalam buet nyang salah, kita akan selalu memaksakan diri untuk menceritakan kebaikan ini pada orang lain. Pakat gob. Sabab até tapakat ureuëng laén nyan nilai kebaikan nyang tanyoe pakat, até tapakat ureuëng bak buet gét, ibadah ureuëng ijak bak buet gét nyan. Nyan kebaikan nyang na, nyang ijak, nyang bak ureuëng nyan geubri keu geutanyoe lé Allah. Ngon meuramé ngon tapakat lé geutanyoe bak buet gét, nyan insya Allah tanyoe akan meutamah gét. Sabab nilai kebaikan nyan akan dikembalikan kepada orang yang mengajak. Semoga nyoe malam nyoe, lé geutanyoe malam. Phon tamulai, berarti nyoe ka jadeh. Ka jadeh. Hana, phon ka jadeh, tagrak lom. Grak ék beuet. Nyoe jeuem ka poh 10 kureueng 10 minét. Jadi ureuëng unoe wadi, tai bak awai ngon awai teutrön. Malam phon. Jadi karena malam nyoe malam phon, insya Allah Taala, keu ureuëng nyang geukira-kira malam nyoe kadang hana beuet, berarti malam nyoe ka geungieng na beuet. Ka jadeh. Semoga malam minggu ikeue nyoe, anggota tetap, dan jamé-jamé yang ingin bergabung, silakan. Dan ilôn lôn peugah bak ureuëng droeneuh, neungieng kalon keu inoe dayah. Putra nyang jeuet neubantu, putra nyang jeuet neupeulaku, ateueh nama nyan kebaikan untuk ketentraman dayah, untuk ketenangan aneuk-aneuk miet nyang na di sinoe, demi kemudahan mereka dalam belajar. Nyoe hase lôn sidroe. Sabab meunyoe mandum-mandum ateueh lôn, han sép pikeran. Leubeh-leubeh na, kiban tapeugah na cobaan bacut-bacut sapeue nyang labit-labit nyoe. Na aneuk miet nyang memang laén cara seumiké. Nyan pih tanyoe payah tamati teuh awaknyan, bék gagal cit. Model-model. Teungoh ya ju. Pakon ya teungoh jih keunoe membutuhkan kasih sayang. Hana jirasakan dari lahé, dari lahé hingga ka rayeuk ubé nan, hana jirasakan nyang model nyan. Jadi ineuk éh lam leumong yah hai meuteue, hana jitupat yah hai. Ineuk éh lam leumong mak hai pih, hana jitupat mak hai. Biasa aneuk miet-aneuk miet laén nanti teungoh beuet-beuet lagée meuteue, lagée nyoe, lagée majlis taklim, tangieng aneuk miet, ya ijak-jak, iseutôt mak hai. Até ka geuduek mak, iduek, ipeurubah ju ulée teungeut ya ju. Ijih hana ireuta tanya. Nyang keuh nyan hana peue that tham. Ibeudôh ya ék keunoe, nyan hana yak ganggu tanyoe. Toh nyang paih nyoe ibeudôh éh ju siat. Nyan rahmat keu geutanyoe untuk geupeuleumah lé Allah Taala. Inilah kehidupan. Jadi bék beuban-beuban teuk. Na nyang model nyan, na nyang model laén lom. Le model. Insya Allah Taala meunyoe tapeugét filem leubeh ureuëng. Meunyoe tapeugét filem insya Allah leubeh ureuëng. Sép peumaén geubri lé Allah. Teuma meunoe, ôn punyueng teubeuteubai. Sabab email laporan 5 minit 17 boh. Meunyoe na piet lam punyueng, na payah cui duit keudroe. Gata play miet seurune lam punyueng teuh. Teuma ho ka tadeungoe ju bacut-bacut teupeu. Nyang bék awak nyoe iteujok luwa. Nyoe tugaih tanyoe ramé-ramé. Aneuk miet nyang ka tatueng-tueng nyan, awak nyoe teungoh rayeuk. Uroe nyoe jih lagée nyan, pat teungeut-teungeut jagai dalam lungki, amphon dicim kadang teungeut. Hana masalah. Uroe nyoe. 40 tahun yang akan datang, meunyoe usia jih uroe nyoe na 10 thon, 30 tahun yang akan datang, umu jih 40 thon, ataupun 40 tahun yang akan datang, umu jih ka 50 thon. Geutanyoe ka tawoe bak Allah. Aneuk miet nyang tanyoe peureumeun uroe nyoe, nanti pada suatu masa dia akan menjadi orang hebat. Uroe nyoe jih nyoe hana po, hana soe tueng, hana soe peureumeun. Tapi 40 thon ukeue soe keuneuk peugah jih bék. Bék tapeugah bék bak Allah teukeunong jok. Kadang jih ukeue jeuet keu gubernur Aceh. Ha, baik calon-calon droe, sép suara. Ha, masalah pungo ngon warai, ho masalah na ureueng piléh. Tapi bila meunang jih, maka ka jih gubernur. Ha, soe gubernur Aceh 50 thon ukeue? Alumni Rohul Mudi, beureutéh barang. Ha, nyan hana lé bilék diplek. Hai peugah, gubernur dari inoe itu biet. Ha, nyang lam paya nyan meulangue-meulangue. Teumeureumpok sabe ngon-ngon ni. Tek wang ka jeuet keu gubernur kah, ureueng ka kawé-kawé lé hinan. Ha, ka droe-droe keucil nan keudroe ka. Nyan keuhidupan geubri lé Allah. Hana tadong. Untuk ke depan, insya Allah, tanyoe tameudoa, tausaha kiban nyang geujok lé Allah. Nyang tameudoa lé geutanyoe, kon jeuet keunan, beumalem cit. Ha, beumalem beu-ék peutimang aneuk-aneuk miet laén ukeue. Meunyoe panyang umu donya, beurôh awaknyoe ureueng nyang peutimang lagèe nyang tapeutimang lé geutanyoe uroe nyoe. Nyang ka jeuet payah tameungieng-ngieng kalon, payah tameupeuleue-peuleue. Ha, meunyoe rôh saham geutanyoe, insya Allah, tajih berbuat kebajikan, ata nyan na jatah bahagian keupada geutanyoe. Ha, nyan keuh nyan untuk malam nyoe. Ha, lôn atas nama pribadi, mengucapkan mohon maaf lahir dan batin karena nyoe mantong dalam suasana uroe raya kepada rekan sahabat, baik nyang na inoe ataupun nyang na toe-toe ngon teumpat nyoe, adakala nyang jauh daripada kamoe, ha, nyang na neuikuti pengajian live malam nyoe, minal aidin wal faidin daripada kamoe, Majelis Taklim Siratal Mustaqim, ha, Rohul Mudi Al-Adidiyah mingguan. Ha, kamoe mandum mengucapkan selamat, ha, Hari Raya Aidil Adha, karena nyoe mantong dalam uroe raya Aidil Adha, mantong buleuen uroe raya haji. Mohon maaf lahir dan batin, semoga amal kebajikan nyang tanyoe lakukan dari beungoh uroe raya, malam uroe raya, hingga dengan uroe nyoe geuteurimong lé Allah dan akan menjadi amal yang terbaik di sisi Allah, 'oh watèe geutanyoe teungoh ka tariwang tawoe bak Allah. Ha, hanya 'oh noe untuk malam nyoe, wallahu a'lam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim.